J.I. Kathar aphan neli laso counter pipepin lang, ningjejepin lang. Ako pini arni J.I. Kathar aphan kaphere le Tuliram Ronghang CEM keman bom kali. Team Karbi Anglong leader ke-en kali. Nelitum aphan nangputot flyover pinpur, ha, flyover bilongle pinpur nangpi. Nangpipi nang, arai do. PIL case pi. Neli thang apupe. Ta neli, lahai alam neli RDNA si neli kimbomlo. Nagaland border. Khan Bosti pen Dudu Colony eviction lo. Miya aphan pen Naga aphan eviction ke illegal. PIL case kipi. Miya pen Bangladeshi amili, Miya atum aphan Karbi Anglong nangkedo, ka-eviction apot ke, lapen Naga atum nangkedo, illegal. Dak nangkacherai apot, lake illegal PIL case pi. Neli, ko lahai neli pachinine, media along neli damde. Legally neli che-fight lo, High Court pen neli hailo. Lasi eviction ta success lo. Halai ke bang political benefit kelongji alam. Seta pini KSA aphan ka-condemn ji amonit neli ta haihe. Ako jok ta hai, hai longle. J.I. Kathar aphan neli laso counter pipepin lang, ningjejepin lang. Ako pini arni J.I. Kathar aphan kaphere le Tuliram Ronghang CEM keman bom kali. Team Karbi Anglong leader ke-en kali. Nelitum aphan nangputot flyover pinpur, ha, flyover bilongle pinpur nangpi. Nangpipi nang, arai do. PIL case pi. Neli thang apupe. Ta neli, lahai alam neli RDNA si neli kimbomlo. Nagaland border. Khan Bosti pen Dudu Colony eviction lo. Miya aphan pen Naga aphan eviction ke illegal. PIL case kipi. Miya pen Bangladeshi amili, Miya atum aphan Karbi Anglong nangkedo, ka-eviction apot ke, lapen Naga atum nangkedo, illegal. Dak nangkacherai apot, lake illegal PIL case pi. Neli, ko lahai neli pachinine, media along neli damde. Legally neli che-fight lo, High Court pen neli hailo. Lasi eviction ta success lo. Halai ke bang political benefit kelongji alam. Seta pini KSA aphan ka-condemn ji amonit neli ta haihe. Ako jok ta hai, hai longle, lapen hai nangne. Karbi lo kacharli asong ke. KCS aphan condemn longle. Karbi Lammet Amei aphan condemn longle. Latum ke independent organization latum ke. Nangli chini ma chinine ma. Hala mane Kursing. Kursing ta KSA aphan condemn bete, laban dahang amdel. Nangli a-kidnap pusi pu. Ningje ta bare reporter pu. Kali sir, neli abangke alangtum si akoi kipi ko aputhak. Alangtum lam, kali alangtum lam si akoi pilo pulang na arju nang ma. Arju nang ma nangli. Kali lapan kali sir. Nangli arju nang ma nangli Biswanath kevang reporter ni nangchinle, nang respect lo nangli tekan. Hala dak pini KSA aphan, alang ka-condemn, Kursing Timung aphan arju nang. Pi apotsi nang KSA aphan condemn nangpo. KSA aphan boycott nangpo nang. KSA aphan adim aklong, pi apotsi pek nangne pu nang pulo. Karbi lo kacharli asong aphan. Lasi churi se cholong man cholong pong pulo ke. Alang aphan arju nangkoklo, KSA atum reply pi nangkoklo. Nang kopi apotsi, la netum aphan boycott nangpo. Netum aphan pi apotlo condemn ke, netum aphan nangpu nangpo. Dim klong pik nangne. Karbi Anglong pen ta latum aphan ke klung nangji pu. A video theklonglo pu nangji ta. Condemn nangji, boycott nangji pu ke. Bang yok ta hai pini. Karbi Anglong lo kethek kere pen chenglok angtan kedo. Thekser reset a political a leader atum aphan ningje hai. Jayanta Rongpi hailo ma? Tuliram Terang hailo ma? Biren Singh Engti hailo ma? Khorsing Engti hailo ma? Joyram Engleng hailo ma? Sum Ronghang hailo ma? Horen Sing Bey hailo ma? Dorsing Ronghang hailo ma? Bidya Sing Engleng hailo ma? KSA atum aphan condemn nangji. KSA atum aphan klung nangji. KSA ke Kidnapper Student Association pu hailo ma? Amahang thekthe lang.